mandoline. Les donneurs de sérénades et les belles écouteuses échangent des propos fades sous les ramures chanteuses. C'est Tircis et c'est Amate, et c'est l'éternel Clitandre, et c'est Damis qui vit pour maître, cruel famin vers tendre. Leur courte veste de soie, leur longue robe à queue, leur élégance, leur joie et leurs molles ombres bleues tourbillonnent dans l'extase d'une lune rose et grise, et la mandoline jase parmi les frissons de brise.